Yeah, good day, brothers and sisters. Good day, brothers and sisters. Today's date is Friday, June 19, 2020. You all might have heard the news that the Edo State political hyena, Edo State political cheater, Governor Godwin Obaseki, have decamped officially to PDP. Just like our amiable leader, two-time executive governor of Edo State, the father of all comrades, a man that brought development and infrastructure to Edo State, no other than the Iroko of Edo land, Comrade Adam Ali Oshiomhole. Just like he said, a political party is a voluntary association. If you want to stay, you stay. If you have reason to leave, you leave. I think he has exercised that right, democratic right to belong or to withdraw. After all, he joined us only 2016 at the eve of his own election. So leaving the APC is not, from our point of view, is good riddance to bad rubbish. If you were in Edo, ask Edo people, they didn't even know him. Yeah. You know, I have not been talking because he's a member of our party. I cannot run down my party. But the moment he resigned now, we can now engage him on all the half-truth, That's right. disinformation, and et cetera. That's right. The issue of his disqualification has to do with the forgery with his certificate. Correct. Now, when you forge certificates, as we have seen particularly recently in Bayelsa, where we won an election, and on account of irregularities in the certificates or name, we lost it at the Supreme Court level. Only a foolish political party will now not pay due attention to meticulously screen those who wishes to contest election on your platform. Correct. That is the issue. Correct. And you know what? We want him to go to PDP because it was PDP that exposed him. Correct. In 2016. Correct. They filed a case at the Federal High Court, amplify the forgery and inconsistencies of his certificate. In his certificate. Correct. It's not APC, he was with us. We just managed, thank God. Okay. Just like you heard it, the battle is on. The political battle is on. No holds barred. As we understand, Matthew Udoekemen is on his way to Abuja. Obaseki is playing political chess game with Edo people. He left Matthew Udoekemen over there to drag with Pastor Osagie Ezeyamu. And Obaseki left Odubu on one side. Odubu is indirectly working with Obaseki because Odubu have one problem. If it's not him, it's nobody else. That is Odubu problem. Don't let Odubu fool you. Odubu can fool everybody, cannot fool me. So, Odubu, if Orhionmwon did not get this ticket, the whole blame will be on Odubu, Dr. Pius Odubu Egberame, who spent 16 years in government. He did nothing. Zero. Not even pure water company in Orhionmwon. Odubu have not hired one person in Orhionmwon. No road to his community. Pure water company. Erigo, ere, ewonokere. Ere Orhionmwon. So, if anything happen, blame Odubu and Obaseki. Because Odubu, whether if you carry meat give Odubu for mouth, make e hold am, e no go fit hold am. E go throway am. Omo, they give Odubu NDDC. E no fit hold am. Omo se ti ya come. Ave mo yo unu, ona mufua. Ova no we no Orhionmwon get ma person wey say make Orhionmwon no grow. Na him no go grow. What do you have left to give us? 16 years in power, 8 years in House of Representatives, 8 years in House of Assembly. My children are dying in Libya. My children are dying in Mediterranean Sea under Odubu watch. Odubu have not helped one Orhionmwon man or one Orhionmwon woman. Since he come from America, na story, story. Story, story every day o. If you talk to Odubu, him boys go organize, they go beat you for street. Odubu system of governing, na only God na him know. It is time for Odubu to withdraw. Odubu, kpairezire, uwo wene. Kpairezire, ori omo ru oru. I've known Odubu since he came back from America. When Chris Agbonwanegbe, Barrister Chris Agbonwanegbe from Ugo community, was carrying him from one place to another, then they were in my uncle house. I did not even know it until my cousin now refreshed my memory and said, "Do you remember this man? This guy that came from America then with that skinny man?" I said, "Oh, no one yet boy, our friend." You know, oh, if you give Odubu money, make he give your own daughter, your own son, Odubu go cut am. He go hold the three side. So I don't know why Odubu is still on the race o. Abi, Pastor, can you tell me the reason? Or Odubu people, can you tell me why Odubu is still on the race? Odubu is the reason why primary are still going to be held. If Odubu get out of the race, it will be consensus. Finish. Agbinayo. Odubu is indirectly helping Obaseki, just like he helped Obaseki in 2016. What? They not make we do boy. Huh? Which kind of wahala be this? Odubu become a Ohuhun. Huh? Odubu kì í gbá yorí àwọn wẹ̀. Egbe wa we we me. We na we kun mi. Huh? What is all this problem for? If follow Odubu wa go egun a. Ọwọ́ ọmọ náà gbọ́ wọn àdé ọmọdé ahẹ́n. Ìyẹn àṣẹ tí gbọ́ Obaseki. Obaseki have beat Odubu before. He collected his primary ticket. Huh? What is all this for now? Eh? 4 years suffer. Huh? Edo people are dying. They are struggling. Odubu want to be a barrier. Huh? We na we wahala yi. We na we we problem yi. Iwo we ori omo no. Wa gi asi egbe, wa gi asi egbe. Ave mi hun dan ori omo. Wa go Odubu guan. Ọ gwale we lo ya, ọ ma iye, yi pa pe ran gbo e. Obaseki e bo hu ma hia. Odubu e gan go pa ya Obaseki ye. They are using juju. Obaseki and Odubu na the same thing. Juju, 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 ebo. Oriomo people, people that have lost their life in Libya. Tell me one household that they lost their life in Libya, who their children, their son, their daughter die in the sea, that Odubu have visited in Oriomo. Tell me one house. This is not all about anybody. Me, I don't care. I live in America. But I have to be honest. Odubu was once in America. Odubu did not contribute. He did not empower any. When he came from United States, he was in our place, my uncle house. He was going back and front. 1 naira, nobody out of my cousin can come out and say they owe Odubu 1 naira. He called by F4. Look at all Odubu boys. Even my own brother, Jaguar, General, Osabweki, Honorable Ogbebo, is my own brother. He suffer for Odubu, even though he still love Odubu. That is his own choice. I know what he went through. He suffered. He suffered for Odubu very well. And Odubu, that problem Odubu create in Nigeria, he followed that my brother to Europe. For almost 2 weeks now, I've been trying to reach him. I cannot. And the boy suffer in Italy. Only God know how he suffered. That is Odubu number one boy, General Jaguar. Everybody know him. Wa gbe wa mumu. Amo emi wo wa bo odefua. A bad luck wa hin Oriomo. Una wey dey support down, dey support Obaseki. Na bad luck una beat Oriomo. Is he not deputy governor for 8 years? 8 years, deputy governor. They've not hear who no my year. Tell me one project Odubu left in Oriomo that he want to come and complete. The project of Panosea, no do complete. Huh? Tell me one project as a deputy governor for 8 years. That is why I love Shaibu. You see, I have never come out one day and criticized Shaibu. Because Shaibu, There is one bad side of him, beating his own brother or his own father. That is bad. But there's a good side of Shaibu. If not Shaibu, we will not know that deputy governor have power. We will not know. You know what I'm saying? If not Shaibu, nobody will know deputy governor. Tell me one filling station, one gas station Odubu build in Orhionmwon. Otota wa, wa ye bo hue pass here. Wa ye bo hue rano migo here. Obaseki a ye bo hue pass here. O ye bo hue rano migo here. Wa kogo bokpa wa lawe. Huh? Is Pastor Osagie Ize-Iyamu not Odubu junior brother? Why can't he say, "Okay, my brother, let us work together"? Awano, NDDC Umufua, 2016 ticket Umufua, you throw away am, you throw away NDDC. Person wey he remove, wey he comot you for NDDC, now you come dey use indirect dey help. We don dey hear am say na you dey use indirect. All this year case, Abudu case, disqualification. Your people are behind it. You and Odubu, you and Obaseki. You are not working for the people of Orhionmwon. This election, come and carry vote in Ewesi. Let's see all those people that are working for you for more than 16 years now. They have not brought one development to Ewesi. If not Ovie Ewesi Norma. If not the son of Ewesi that single-handedly brought electricity. Huh? They don't even have a block in Ewesi. Since they have been working for you, they did not mold one block in Ewesi. I mold a block in Ewesi. Tell me what all those your supporter. Tell me what development they brought in Ewesi. Wetama ekeni ame block ye. You tell me. The Kenyan agmuhe. Huh? Tamame nuna wa hindobo ye pastor egbe. Ọmọdé pa kọ́lé lánìí mẹ́. Ọmọdé pa kọ́lé lánìí mẹ́ because ìwà wúlò wẹ́ gbó. Ìwé orí ọmọ wúlò, ìwé òtúbú irú wẹ̀. Ìwé politician irú wẹ̀. Ìwà wúlò wẹ́ gbó. Ìwé mẹ́rọ. But ìtò wọn ma. David Odubu gwalo, ọ vote nẹ. If no pastor, no vote. If no pastor, nobody. Iwa ewe wo. Iri owa se. Awete pa oge mo yire wa pa. Odubu no see pa oge mo ye. Why not dey copy pa oge mo ye? Do you know how many people Ogemoye help? Engineer Ogemoye. I have been investigating Ogemoye. I have seen a lot that he have done. Odoli we hear you. Oh, your boy, I done. Every day I come here, I say, "Take care of your children." Pa Ogemoye take care of all his children. Ọmọ ẹsẹ̀ ti gbọ̀n máa yẹ sí. Your child can never beat you for what you did for him. He will always reward you. Ọmọ adọ̀lọ́mọ yìí. Ọmọ mi Ogemoye we lọ dọ́lì we ẹ̀ yìí. Eh? Ìyẹn máa mi Engineer Ogemoye. Huh? Why can't he behave like Engineer Ogemoye? Is he Engineer Ogemoye? Is he not from Orhionmwon? Eh? Epa Ogemoye wa go dupu gwa o. We no we gbapa epa so we wa go gwa ma so. Ọ de Baba Seki after all, okate de bayan we ni agbe won ama we. I don hear everything. He can't hear ya ne. Anybody wey wan grow for Orhionmwon, Odubu go find one way or the other to bring am down. And na that system Saturday Owulekwe be wan start. That system na Saturday Owulekwe be wan start. Before God Almighty tell am say, "Gay, stop." You know what I'm saying? Egharevba, Doctor Egharevba was a leader in Orhionmwon. He allowed Orhionmwon people to grow. Agbonoge, even late Doctor Egharevba, what he did in Orhionmwon as NDDC commissioner, nobody have ever done it. Go and look at a Doctor Egharevba farm. Go and look at Doctor Bosogbe and see electricity. Na Doctor Egharevba do am. What are you going to tell me between development and not development community? Odubu have not been able to draw attention to Orhionmwon revenue. When they change Orhionmwon revenue and put it under Oredo, Odubu was there. He not tell them this revenue is coming from Orhionmwon. Odubu not tell them. Oreva, Ototaba, we loge, Imaori Egwegwa. Imaori Egwegwa. I no wan talk to am yet. He just sit down there. He sit down. Okako one. Wetin Okako ni ma wa le ru enu e. Wetin Odubu one come do? We thank am for the little he do. He build Osakpikan house. We praise you. We thank you. God bless you. After all, my grandmother, awiye we no kwa Osakpikan ya hin. Era mo Ogboni. Na 8 years he wan come take build Ogboni house. He take 8 years build Osakpikan house. One room, abi two room, man. Then we come give another 8 years. Come take build Ogboni house. We no want am. Abeg, Odubu lao, lao wo wo. It's your right to contest. Me, I was having interest to become a governor. When I saw my brother come out, due to financial difficulty, I stepped down. Eh? Where Odubu, can Odubu win me in Orhionmwon? Me, Eranomigho. My people, make una vote. Make una vote. Eranomigho versus Odubu in Orhionmwon. Who will win? Don't join me o. Just vote. Just vote, not join me. Vote. Let me share my video. Ha, igbe wo me. Ha. PFM, People's Freedom Movement. PFM, People's Freedom Movement. PFM, People's Freedom Movement. Wahala, problem everywhere. No peace, no rest of mind because of some people. They forget to know say na God create this world o for everybody. After God, government. Na make we People's Freedom Movement worldwide to say make una join us to fight this corruption, because they say if Nigeria no kill corruption, corruption go kill Nigeria. We no go wait make that thing happen now. Make una just tap am. If na Mega or na Odubu, make we see who go win. Just write Mega Comrade or Eranomigho. Let's see who go win. Odubu versus Eranomigho Orhionmwon. Enough is enough. Enough is enough. Abba. Enough is enough o. Enough is enough o. Everybody join us. Enough is enough. Say no to corruption. Yes. As you can see, it is clear. If Eranomigho and Odubu contest in Orhionmwon, Eranomigho will beat Odubu hands down. Hands down. Free and fair. There's no need of a, what have you done for people of Orhionmwon? That is the question. Let's share this video, my people. Instead of to just leave Pastor Osagie Ezeyamu alone, well, so we are honey, Pastor Osagie Ezeyamu is your junior. Huh? Leave him alone. We so we there. Omari oka, omari ogede. Wa sun egbegbe, wa yi gba ya ha lo we there. I will say the whole church of pray. A prayer, night vigil we there you. Ba me no ya ye bogu ma ya hon here. We na we ya dey. We na we ya dey na. Wetin be all this one? Wetin Pastor Osagie Ezeyamu do Odubu? Make he leave am alone. Make he no dey play oyemugbo, oyemugbo egwe. Owugudi ku ogbo omweri. Huh? We na we kun we na. We ga ye primary ni we na lose. Wa hen ha we comrade or see you egbe. What are you going to say? Your children will reap the fruit of your labor. Your children will reap the fruit of your labor. Pa Odubu. Iwe, very Ogemoyi. The way Ogemoyi children will reap the fruit of their good father job. Likewise, your children, Odubu, will reap the bad job. They will reap the fruit of the bad job you did for the people of Orhionmwon. My children will reap the good job I did for the whole world. Eri ose, aga wo, yo, mari, hu, emi na, emi na, wo, yagmo. Ọ̀nà na lẹ́ o ta, egbe wu ẹmẹ ni ya dam your nonsense. Edibu, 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 Edibu. Then where my infrastructure plan we mu Orhionmwon. What have Odubu done for the people of Orhionmwon? Or let's forget Orhionmwon. What have Odubu done for the people of Edo State? Huh? It become a problem. I told you people, now Odubu now. Esida Akuta no. They not believe me. I put am for number 2. When I see the way e come dey behave, when I call the campaign, I say, okay, you say you no want pastor. Well, you say make everybody go. What about Engineer Ogie Nwoye? They say, no, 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 no. I say, na selfie, this man na self-centered. Na him own, na him dey want. I say, okay. I remove am from number 2. I come put Pa. I call a Pa Ogie Nwoye. Ogie Nwoye say, anybody. Pa Ogie Nwoye say, anybody, say, as far as he's in Orhionmwon, he's happy. He say, but he say it's paining him that the way Orhionmwon is today, that he spent only 1 year. When I hear anybody from Pa Ogie Nwoye, na there I fall in love. I fall in love with that man, but Odubu people, they say, la la, na only them. Only me go eat. Huh? You know what I'm saying? Only me go eat. When you ask pastor, pastor will tell you he will work with anybody. You know? A deputy governor, a police awaya hule, hule wire ni gbe hule ya. As a deputy governor, he will label you a cultist. That, I hope that boy call back here. We never start to. We never start. Just go and step down. While, when you go to feed, Pastor Osagie Ezeyamu will still win you. After he win you, you will not be blaming Comrade Adamali Oshiomhole. You will not be blaming. You will not be blaming. People that are loyal to you are suffering. They are suffering. A lot of them die in the sea. They die in Mediterranean Sea. What are you going to tell me about Odubu? I know you. I know Odubu better than you. You that is talking. When Odubu came from America, do you know him? No. Go and ask Barrister Chris Agwanegbe. Go and ask him. He will tell you. No to xenophobia. No to oppression. No to police brutality. No to political brutality. No to terrorism. Terrorist. No to political militant. No to political cartel. No to political cabal. No to injustice. Say no to corrupt godfathers. Say no to corrupt godmothers. Enough is enough. If Nigeria no kill corruption, corruption go kill Nigeria. What do we do? We have to kill corruption. Enough is enough. Enough is enough. Oh. Na corruption na cause Boko Haram. Suicide bombing. People na dey their back. Na make dem no stop am. Enough is enough. No more killing. All of us na one Nigeria. One Nigeria. Enough is enough. Enough is enough. Oh. Enough is enough. Enough is enough. Oh. Enough is enough. Share this video. Let everyone share this video. Yes, God bless you. God bless you. God bless you all. I want to thank everyone. I want to thank everyone, and I thank God Almighty for making today possible for us. We are going to open our line for people to call in, and tell us what you think about this problem that is going on in Edo State. First of all, I thank God Almighty. I thank the miraculous Royal Bible, Mega Comrade have been victorious. I thank God Almighty. Victory have come at the end. It is now official that political cartel, political hyenas, political cheater, Governor Godwin Obaseki of Edo State have officially decamped to Piri, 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 Pi, Piri, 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 Pi, Piri, Piri, Pi, Pi, Piri, Pi, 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 Piri. Finish am. Na you finish am o. People destroy people. Pikin destroy papa. Papa destroy pikin. Akataka. Am I swear? PDP have bought a bad market. Don't forget, I am an independent PDP, independent APC, independent Accord, independent all party. Piri, piri, pi, piri, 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 pi, piri, piri, pi, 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 pi. We know as PDP destroy Edo State during Lucky Igbinedion. Una don forget, huh? That's why Pastor Osagie Ize-Iyamu say PDP wahala e too much. E jejeje comot, come join Comrade Adamale Oshiomhole because he want to fix Edo State. The reverse is the case with Godwin Obaseki. The reverse is the case because indirect life, that is what he live. Indirect life. He say as this matter come be like this, say he want piri Edo, piri, piri, pi, piri, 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 pi, piri, piri. Obaseki, piri, piri, pi, piri, piri, pi, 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 piri, pi. You see as they collapse for campaign. Una remember that 2019, even to build stage, campaign stage, PDP, they no dey build am. Now when Pastor Osagie Ize-Iyamu see say this PDP, they no dey let you do any work at all, at all. They go hold you, they go hold you, they go tie you. You no hear say they say make Obaseki go swear Ayelala. Maybe he don swear Ayelala secretly. They no go release the video. He don swear Ayelala. Then that no be, dem go sit down. They go dey eat pepper soup. Na so dem dey take toothpick. I be PDP independent. PDP independent. Piri, piri, pi, piri, piri. Who sing that music? No be Samori Joseph. P, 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 D, P. I get the music. Piri, piri, pi, pi. Na my papa house, na he play am. PDP Igbe. Piri, piri, pi, piri, piri. Piri, piri, pi. Bebe aya doke piri, piri la. Wo hin avie ogun egbo where you go sleep. Wa say wa hwe. Gure gbe yo ye wa. Come put me to sleep, idiot. They say na iron when get injury na PDP dey carry. A matter no kun say. Iron when get injury, broken iron, bent iron, na PDP dey carry. Honorable Ogbede Yama, I share your sympathy. Why una wan just destroy Ogbede Yama political career? Wetin Ogbede Yama do now? Ogbede Yama is a good guy, but I know say he never ripe too much. He be wan ripe like PDP 'cause he know they no go gree. Ogbede Yama. So I go hear Mona Loro Ogbede Yama. Oh, Okpedi Kele Runi. Make we play the audio. Wa avie ready the wa ye PDP wa avie yo wa mi wa gbon wa no vie ye ready the gbo wa. Wa mi ma why vari? Why vari o mi wa gbon? Today's date, immediately I hear say Obaseki don enter PDP, I rush to his page. As I reach there, See the picture wey he took with Muhammadu Buhari. Before I say make I save am, boom, I refresh am. Obaseki just, dem just delete am. Right. I say, "Ewo, Obaseki don dey delete Muhammadu Buhari picture." I say, "What of the APC wey dey fight for am? Where the APC wey dey fight for am?" So e dey delete Muhammadu Buhari picture. Wetin e wan come take replace am? Okay. Okay, let's go. Today's date is Friday, June 19, 2020. Friday, June 19, 2020. This is Mega Comrade Officer Investigator Clement Eranomigho Edegbe, broadcasting live from People's Freedom Movement TV International Broadcasting Room here in Dallas, Texas, United States. As you all understand, today, the evil, corrupt Governor Godwin Obaseki decamp from APC to PDP. Breaking news, PDP don buy bad market. Obaseki deleted the picture he took with President Muhammadu Buhari and many others. Yesterday, I came out, I told you I'm doing fundraising for PFM Mega Comrade. The account is there. I will ask the secretary to post the account there. You don't have to call. Put the money there, send me the receipt. At the end of the contribution, we will tell you how much total we raise. That is it. During difficult time, that is when you know who is your friend, who is not your friend, who is supporting you, who is not supporting you. You know, it don't matter if it's $1, put it there. You know, that is on that one. Okay. Let's play the first video. I want you all to listen. Oh, just listen to this. One, two, one. Oh, Bedeyama. Oh. Where are we going to start? Let's leave my brother alone first. Pastor Osagie Ize-Iyamu, we will talk about that one at the end. We will talk about Odubu at the end of this show. Let us start with Godwin Obaseki and Ugbedeyama. Bade huda ke lori la trouble le. Oh, first of all, Obaseki, we will talk about that one. Let's go to the video that was released by Ugbedeyama yesterday. Give me a second. I hope the video is right here. He released a video yesterday that I want to show you all before we begin. Oh, Ugbedeyama, one, two, one. One, two, one. One, two, one. Okay. Ugbedeyama, two, one. Oh, are you all ready to watch, to see this? I want you all to just listen, listen, listen very good. Ugbedeyama have been a member of PDP. When I met him in Washington, D.C., I even thank him for the good job he's doing. You see, they started attacking my Facebook again. They have started again. I have to go buy. They have completely crippled this iPad. They just froze it right now. I don't think it's going to work. Let's see. They have just attacked immediately. They saw that I have 1,300 viewers right now, Facebook and YouTube. They attack it. They just attack it. You see that? When it stay too long like this, you know it's not going to come back. They just attack my Facebook. You see, it's just rolling. It's rolling. You see that? It's just rolling. Let's see if I can work on it. It's not even, they completely paralyze the whatever it is. I will know the position of PDP followers. Everybody for Nigeria, they are watching PDP. I mean, I don't know. They are watching PDP. Osanobua ni ma ehima ni ma enekpe, because they are watching us closely. Sage ni ahịa. So please, Osanobua give my hand, my sister for 13 years. That way, it is not our portion. We will accommodate everybody. We will win this election. Hello? No be winning we dey fight. Is that not what you are looking for? You must win election to go to government house. Abi no be so? Abi? So to win election, for election day you go go win. Are you going to stand? As you can see, brothers and sisters, today's date is Friday, June 19, 2020. Governor Godwin Obaseki terrorist group just bring down my video. They attack my video. Before then, we were at talking about Honorable Ugbede Ihama, who PDP have treated very, very bad. And yesterday, the video that surfaced and tell you how Ugbede Ihama felt. I want you to listen to this. I will know the position of PDP followers. Everybody for Nigeria, they are watching PDP. Abi una no know? They are watching PDP. Osanobua ni my king and my nekpe, because they are watching us closely. So please, Osanobua give my hand, my sister for 13 years. That way, it is not our portion. We will accommodate everybody. We will win this election. Hello? No be winning we dey fight. Is that not what you are looking for? You must win election to go to government house. Abi no be so? Abi? So to win election, shebi na for election day you go go win. Are you going to start looking for a new person to come and win you? When you get the one wey dey win before, hello? And the one wey don dey with you for 13 years, you no go trust am? If you trust the one that has been with you for 13 years, and he has been winning election in the same party, is that not tested and trusted? Is that not tested and trusted? Ugbede Ihama has been with you for 13 years. Hello? When they dey call me, make I come this party, come. You all heard him. You all heard him by yourself. That is Ugbede Ihama. You know, God bless you. This is Master Monday. God bless you. I really, really appreciate it. Thank you for your support. Thank you so much. God bless you. So, here is my question. Why would PDP, after everything Ugbede Ihama have done for them, he's been winning, like he said, for 13 years, not like Obaseki, who came few months to his election. At the end of the day, PDP want to pepper Ugbede Ihama for being loyal. Ugbede Ihama, I am not your supporter, but I like some of the things I heard that you are doing. We are in solidarity with you, People Freedom Movement. We feel your pain. If I were you, even if you have to agree for anybody, not a useless gay governor. If I were you, for you to stay and allow somebody to come and reap the fruit of your labor, you will leave the party. But yeah, for you not to destroy your political career. If you compromise your value, you will end your political career. Mark my word. Today's date is Friday, June 19, 2020. This is Mega Comrade. If you allowed for Governor Obaseki to become a governor of Edo State, let's say everybody else, it will rather be a handicapped man, not to talk of you. for you to allow Godwin Obaseki to come to your house and remove you from the parlor and sit in your chair. Oh boy, as you tall reach, wetin you dey take your tallness do? Show us what you can do. Show us how tough you are. Show us say maybe one of these days, years to come, if you are a governor, you can fight for the people of Edo State. Ogbede Yama, show us how strong you are. Hamima, velu wegbese. You know? So it is time for Ogbede Yama to call Governor Godwin Obaseki out for what it is. So we are going to show Governor Godwin Obaseki. A lot of people did not see Ogbede Yama speaking, so I want to put it. I will know the position of PDP followers. Everybody for Nigeria, they are watching PDP. Abi una no know? They are watching PDP. Osalobua ni my king and my enemy. He said, because they are watching us closely. So please, Osalobua give my hand and my enemy. He said, for 13 years. Okay. Awa. It's not our portion. Amen. We will accommodate everybody. We will win this election. Hello? No be winning we dey fight. Is that not what we are looking for? You must win election to go to government house. Abi no be so? Abi? So to win the election, shebi na for election day you go go win. Are you going to start looking for a new person to come and win you? When you get the one wey dey win before, hello? And the one wey don dey with you for 13 years, you no go trust am? If you trust the one that has been with you for 13 years and he has been winning election in the same party, is that not tested and trusted? Is that not tested and trusted? Ogbede Yama has been with you for 13 years. Hello? When they dey call me, make I come this party, come. Oh, when they dey call am make he come APC, he say no, he wan stay with PDP. Una no see wetin PDP come do am. So even if you are in 20 years in PDP, even cockroach can just come from one angle. PDP will just throw away you. That is what PDP have shown. 1 week, 2 weeks to primary, PDP can bamboozle you. PDP are not to be trusted. PDP Edo State. You hear me? Irabi, you're a big fool. Why you are a ogbeu? Wa me wa gbon. Okoje, wa gbeu yan gbomo, you are idiot. Irabi, you're a big fool. Wa me wa gbon. Wa le yo lere, le yo lere ma wo wodo. Wa le yo lere. Why can't you be an independent like Mega Comrade? Idiot. Let's go to the brokers, my brother. When I'm sharing this video, give me time. If you're on Facebook, go ahead and share this video, please. Share the new video. We're sure, okay. Akataka. Obaseki. Well, the press release today called for the immediate quarantine of Governor Godwin Obaseki and all present at his defection rally over violation of social distancing rule and other health guidelines in Edo State. The good people of Edo State are calling on Governor Obaseki to put himself in quarantine for 14 days. He should put himself in isolation room, and those that was present with him on the rally today, Obaseki violated the COVID-19 rules and regulation that him himself, you can look at them. This is how Obaseki violated his rule today. He did a rally during pandemic. He did a rally during pandemic, COVID-19. Look at them. So even yesterday, when his boys were celebrating, drinking, there were more than 20 that gathered. So Pastor Osagie Ize-Iyamu cannot say now that there's no longer COVID-19 rules and regulation. Governor Obaseki and his followers have already break it. So they have break the rules of COVID-19. So this is a political game for Obaseki. So the whole world can see this. Okay, let's go to the video. Gbede to one. When I hear you, lọrụ. E don tey wey dey watch me. Ọwa he ta. When okpe ohwo na when ya make ukpona lọrụ, ogun ga gbe, even not that's all ga we. Ukpona lọrụ ta fear for. Wa ya lọrụ no fear for. Okay, here is Governor Godwin Obaseki. I want the whole world to listen to him. Within the state and across the country, to become a member of PDP. The People's Democratic Party within the state and across the country to become a member of PDP. The People's Democratic Party, PDP, in my view, has demonstrated. As you can see, Governor Obaseki broke his COVID-19 coronavirus pandemic rule. There were more than 100, 200 that were in this room. Outside was gathered. As we speak, they are all over everywhere. They are spreading coronavirus in Edo State. So if coronavirus become, if it become worse in Edo State, Edo people should hold Governor Godwin Obaseki accountable for that. And this is Governor Godwin Obaseki picture that he took with Muhammadu Buhari few days ago. I want to show you before we open our calling line. Don't worry, people are going to call in today. Let me show you. Oh, Obaseki. We do not know who Obaseki really is. This is Obaseki with Muhammadu Buhari. He have already deleted this picture. This is him with Muhammadu Buhari. Not even up to 2 weeks. You can see it. Okay. This is Obaseki today. Holding PDP from APC to PDP. Okay. This is what I pray for. I repeat, this is what I pray for. And I thank God Almighty, the living God Almighty have heard my prayer. That being said, we're going to open our line, phone line. We're going to call Alhaji in Lagos, first of all. We are going to call Alhaji for him to tell us what he think about the new development. When things shake, you will see people will start running. Or what's in army, me and logoma, or sioma. Else in army, me and rini. So, you know, not until we will see people will not be coming out online. We are supporting pastor. We are supporting pastor. But now it's only Eranomigho. Eranomigho in the whole diaspora, voice of justice. The whole world, we are not up to four that is really fighting this fight, John Mayaki, that one just dey in lane. After all, he's working for Pastor Osagie Ezeyamu. He's the director of the media. So he's out of it. It's only Eranomigho that is not on payroll. You know what I'm saying? Give me 1 second. So you can see in 2 weeks' time, if you want to call, you call on video, please. If you call me on a direct call with no video, or if you call me, if you didn't send me your name and you call me on a voice call, I will block you. So that is what I'm going to do to this individual that just called. He's been blocked. I said, call me on video call if you want to call. So let us call Alhaji in Lagos. Comrade Adamali Oshiomhole have really tried. He did what he's supposed to do. He has really, really tried for helping us to remove this Godwin Obaseki. Thanks to PFM and Comrade Adamali Oshiomhole and those who help out. We did it. Collective effort. We did it. Please, no call from Germany. Please, nobody should call me from Germany. Nobody. Nobody. Have you, tell me one thing you have done. Why would it be TV block you? When what block? Igbe no muena. Atevi go no de amami wa. Block. When we dey talk of money, where una dey? Where you dey? Where you dey? We are trying to raise money right now. You see? Thank you so much. Wisdom Faith. God bless you. Thank you. Thank you for supporting. Let different people do today and see. Iwa block you. Bye. Itamu one hundred. Talky talky time is over. Alhaji. Okay. Let's call Alhaji. Even if go, even if go along someone, but now I want Obaseki gone. He's gone. He's gone. It's no more APC. It's official. Matthew Duekime is in Abuja. He tried to try in luck for the second time. That one no dey. Okay. So Alhaji is going to call us back. I have a little advice for innocent Edo APC members. Governor Obaseki have decamped to APC. I want you all to share this video, and he's telling Edo youth, innocent Edo APC members, he's telling you all to decamp now. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. If you allow Godwin Obaseki to fool you for the second time, you will live to remember Eranomigho. I want people to mark this word. Today's date is Friday, June 19, 2020. All APC members who are Obaseki supporters, if you allowed Godwin Obaseki to fool you for the second time, or allowed Osagbovwe Yoa, and allowed Osarodion Ogie to fool you, you will live to regret for allowing them to fool you. Godwin Obaseki is telling you to follow him to decamp. Let's assume. I want you all to listen. You people are not my enemy. The problem we are having here, the person we have problem with is Governor Godwin Obaseki. That's it. You are APC ward leader, ward chairman, Oredo chairman, Akoko Edo chairman, Isako chairman, And this useless governor who care about himself is telling you to decamp, to come and sit in the bench. You that is sitting in the high seat. No be backward you fall to. And you want to listen to him. Allow this monkey, this Godwin Obaseki, allow this cheater to go. Tell him you are not going to resign your post. You are not leaving APC. Once you enter PDP, you go dey backward o. There are people there before you. Don't allow them to fool you. He will tell you they make a deal that they are going to accommodate you. Na lie. 4120. 4120. Do not decamp with Godwin Obaseki. If you are a ward leader or APC leader, stay where you are. If you are APC supporter and you know that where you are now, you have been there for 4 or 5 years. Let me tell you, I resigned from being a correctional officer because of PFM. The money I have lost, PFM no give am to me. I lost my benefit. I lost everything because of the innocent poor citizen. Do you think these innocent poor citizens are paying me? No. They have not given me the money. That was the biggest mistake I make. What I'm praying for now, for one day, for God to remember me and allowed a good person to govern Edo State in order for us to help our innocent poor citizens. Do you know what I've been through? So where you are, stay right there. Do not allow anybody, not Eranomigho, to tell you, "Oh, leave there." Na lie. Na lie. You cannot come and join APC and say you want to join, you want to overtake Osakpoma, no more less. You cannot come and join APC and say you want to overtake Tony Kabaka. You cannot come and join APC and say you want to overtake Samson Osagie. You know, one day, you no go gree. So don't expect to go to PDP and say you want to overtake Aroko. Or you want to go and overthrow or work. E no dey work. You be fool if you move. Tell Obaseki, you see the Speaker of the House. I hear say tell Obaseki say he no go comot for APC. He's very smart, if that is true. Edo State Speaker of the House, Obaseki, na he put am there. He say he no dey comot. Why will you leave a ruling party if you are not dumb? A ruling party. A party that hold the power in Nigeria. You say you want change am, go stay with state, 5 months left. Obaseki is not coming back. No hope. Ede. The PDP no wa laona, or wa sink. Godwin Obaseki, no hope for am. E no dey come back. E get 0% hope. So don't go and lose your power. Una wey dey see small small money, 2023 dey come presidential election. You think say PDP, PDP, PDP. That is my advice for the youth. Working. Because he keep lying. Today he say he dey South America. Tomorrow he say he dey Germany. So how am I gonna show that? How do I know his name? He didn't send me his name. He keep. That is the consequence of lying. Tell him like that. Amy, that is the consequence of lying. I'm being honest to you. You have to be honest to me. The other day you say you dey South America. Then when you send me that 10,000, na Germany dem from send am. I thank the person that send it. You say, the person say yes. I say, na me send you me. You no send me your name. I don't know your name. I don't know where you live. You dey call me for video call. That is the problem. When I tell you be honest, you people are playing game. You see? So unfortunately, I block a lot of people. How do I know who I block now? So that is the consequence. Text me your name, your real name, then you will write AKA Amy. You send am to me. Whether na man or no be woman, I don't know. Since they say na man, na woman. If today I come see you be man, I go run. I go block you again. You see, that is why it's not good to lie. So, Mama H time, Mama H, it's time for you to call. Mega Comrade have said it. I've said what I have to say. We are coming to Pastor Osagie Ize-Iyamu and Odubu issue later. Whatever you think about it, the line is open for you to call now. We are going to be on this call for 30 minutes only. 30 minutes, starting from this moment. Odubu, Odubu, Odubu. Odubu. Dem no pa Odubu here, o no rion ero. E no dey, mi o pa viro. Pastor Osagie Ize-Iyamu, am I elected any office there? Ori egene. E no do asu esu ekpu ekpu wegbe. Ah, mi na we ya dey na Odubu. So that is it, my people. Let's call a spade a spade. Let's call it what it is. You know? So that is it. It's Mr. OJ on the beat. It's nice and cute. Double J. Comrade Amigo. I don't know you, but I dey see your work, oh, e dey sweet me. E don tey wey we dey suffer, we don offend dem. We go to school, we don graduate, oh, but there is no job. We try go Libya to cross the sea, na dem return us. Dem start to talk about environment, oh, for so long. Selfishness and greediness, na im dey. POI is taking over everywhere. Oh, no, no. Say na him we love. So we are now going to talk about Pastor Osagie Ize-Iyamu. Na him we love, oh, na the man for the people, oh. Pastor Osagie Ize-Iyamu. Accessible Osagie Ize-Iyamu. Experienced Osagie, oh, Ize-Iyamu. Capable Osagie Ize-Iyamu. Edo, make we follow who no road, oh. Edo, make we follow man wey sabi. Make we follow the light. Oh, Ize-Iyamu. Experienced Osagie Ize-Iyamu. Capable Osagie. Man for the Hello. Hello, Mega. Hey, Mama H. Mister, good evening, everyone. Yeah, good evening to you. Good evening. Yo. Please, guys, allow Mama H to talk first. Give her 5 minutes. Please. Oh, no, who is done? Let me drop. I can call back if it's Alhaji. It's not Alhaji. It's not Alhaji. Go ahead. What are we saying? What is it now? Is it About Odubu and Pastor and Obaseki. When, if I were, you know, somehow these politicians, me, I call them, some of them, not all, maybe handful of them, but majority of them, I call them politicians. They are all thieves. They don't even understand what the party stands for. Otherwise, why would they accept Obaseki there? Okay. Is it not the same PDP? They were the one that brought this issue of certificate, no certificate, when in 2016. Okay. They were the one. It's good. Let him just go there. So that, oh, na bibi, if I were Ogbede Yama, I would come to PDP, APC, period. Yes, Ogbede Yama, we want Ogbede Yama in APC. Me, as he's decamping, he will come with all his followers. Correct. Yes. Ogbede Yama, wana. We wa decamp ade, we wa re, we agwale Senate next time. Menera no mi we wa mu dia yo eke. Wike, eh? Before he went and contest to be governor, he came to Benin. Okay. Huh? Ala leru ne. Ekenari ye last, me no yo to ari me lara. Oni he woi. Wike. So Governor Wike came to Benin? Yes. Okay, speak Pidgin English. I said Wike before He campaigned, he went into election campaign where he was a senator or whatever before, and campaigned to be governor. How many years ago? About 5 years ago or thereabouts. He came to Benin. They prayed for him. Even took him to a blessed room of our forefathers. Me that is real son of the soil, daughter of the soil, or daughter of the house. I can't even go to that place. But they took him there and gave him blessing. Now he want to come and disrupt Edo land. Abo Layangbe, abo Fekunle Layangbe. Yeah, wa. Wike, Wike, yeah. But then if I were Gbade Yama, I should leave them, come with his followers. What, your hand, how can he stay there and clean the house for someone to come and fix? For what? Okay. Pay to play politics. Yeah, pay to play politics. Thank you, Brother Fred. You are here. I see you. I acknowledge your presence. Thank you yesterday for your contribution. Thank you. Mama H, what do you say about Odubu? Why are you laughing? Papa Odubu, that Papa Odubu na figure. He just want bring destruction. But is that a good thing for Odubu to want destruction? It's not a good thing. But we be saying, we be begging him, begging and begging. Huh? Omaho, I mean, you be begging somebody something, Omaho, anyway. I nine. Wa viodio la dia. Wa na. Wa na. Odubu. Na na my nika. Na na my vi ekorion we nika ye ekorion wo. Ogo Odubu to agbe. Ah, 16 years, no result. 16 good years. Ah, you can imagine. You would think that Orion Benin Ablaka Road now is like four lanes. Huh? Can you imagine? 16 years. It's even his own, forget about, it's even his own town, Rome. Huh? All of my in-laws are from Rome. Well, nothing. Is it not one of our brothers said he went and used caterpillar on the road the other day? Wow. Huh? Era wu, Omae. Pidgin English, la, say Pidgin English, la. Speak Pidgin English. Edo land na hina. Na Zebo, ini go ya contribute. Well, Zebo, because ave a boy say Tinubu pa yan dia watch. Okay, okay, okay. I said, what was that? I said, one would think that when Mr. Pa Odubu was House of Rep for 8 years, deputy for 8 years, I said one would expect that the road to Benin Abraka Road will have four lanes by now. Even his own town, he could not even do it. No development, not even a secondary school, no primary school. Okay. He should go and sit down. By now, I thought he would step down and be giving advice to the junior brother. After all, it was this same Pastor Osagie Ezeyamu that brought all of them to party. Okay. And he even stepped down for Epa Odubu. Ah, they are ungrateful to him. Okay. Yeah, thank you. And I heard that he has not buried his father. Yeah, where I woman, he has not buried his father. With this coronavirus, with the coronavirus is there because I don't want anybody to die, but nobody knows what coronavirus can do to anyone. Supposing something happen now, his children will be in trouble. His children will go and bury their grandfather first before they come and bury him. And I heard that it's almost 1 year. Why have Odubu not buried his father? Why? No, he wants to come and use state money. He's waiting for state money. Abi? Huh? Odubu, go and bury your father. We are begging you. Go and bury your father. Give your father a befitting burial. Or wara to say ona we say or more or swe sulakpa. And the father was very okay, was well to do. A good man, a good father for that matter. Your own father that sent you to university, send you to America. My papa no carry me go university, no carry me go anywhere. Na I wait he drop me. You hear me? Na me struggle on my own. Your father did everything for you, and if your father died, you refuse to bury him. What are you waiting for? The story has been going everywhere. As far as Mama H confirm am, it's true. Ya era, ya era, seven governor ah. Ekpo ma gbe wa gbe wo. Ya we bury Odubu. Ah, the youth no empower. Ah, the youth no empower and make sure they were doing something. Person wey never fit bury papa, na go empower anybody. Ah, he was driving them up and down, using police to arrest them. Make Odubu go bury papa o. Wa we no ya era eh. Go and bury your father. For to me, Pa Odubu na enemy of progress to the youth. Uhona. He doesn't want anybody to progress around him. Eho ema, eho eho eho. Ah, Dem ebo ti Ekwekwesi. Wetin ebo dey call Ekwekwesi? Baba, Baba Iji, ebo ti Ekwekwesi. Ekwekwesi, ebo ti. We get favor. Hello, Mayo. Wetin be Ekwekwesi? Oh, tell me. Huh? Wait, 1,500 people, 300 people watch or 400. Wetin be Ekwekwesi for English? What am I not Ekwekwesi? Huh? I don't hear you. Gwahia, we wa gwahia o. Ono na uhun dana, o do ati efi were. Mama Eshi go block uhun dana. No mi e wa gbon. Mudiata. Osagie Ezeyamu will win, for sure. Osagie Ezeyamu is the next governor. We know that. Yeah, he is. He Make I block this person. You know. Wait, ebo wa ti. Go block him. Wa block him pokpa. Yesterday when I say, up to today, make una donate, they not call. They not call. Now it's time to talk, talk. Now they want call. And you know, anyway, let me keep quiet there. All this Good evening, sir. Please, I have something to say. Most Edo people don't like good things. If I say something, you should come and donate first. You cannot say something when your name is not here. You have not, look at your Facebook. Where have you been all this while? If people did not support me and made it to this time, who will you say something to? Grave or skeleton? They mama you your body me and they don't work here until you want say something to. Oge waye. Oge. I need 5 million now to spend. Not in 2 weeks. 2 weeks. I need 5 million. 5 million. I don send one point something million home of my family money. I had to borrow here and there. So, and it's not easy. Only my wife no dey buy cloth again. You know, I get two women, American and Nigerian. Okwevame. May God bless them. Igo no where wa kwa we America imi oi. Imi oi. She's a detention officer. Before case one when a CPS, Child Protective Service. Ya no mi o mo. Ya, if family re na ya we wa do a pa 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 ma. O, wa bu wa. Come on. Don't mind them. Don't mind them. Say yeah. Foolish people. Frank Oisegbe, Frank, go ahead and call. Benga, thank you so much. Where say Mama Ish? Call. Bye. Frank, it's Frank time. Let Frank can call. The other one wey promise 100 euro during Sowore time, he send am two times, abi three times. I will not hear from am again. I find am today, they call. I dey store una name. See am. See am. Sonny, Sonny, I no wan call the last name. You see am, one good thing deserve another. I dey store una name. If you take one penny, donate for Mega Comrade, or you support anybody through me, e dey record. Tell me as I will answer your phone, Sonny. But after you run, una le. They are awuwa no ma awi pa odigie. Iya no ze ye ti manage do se kele sana, Makate. Makate no saba wa we gere. Ogwaligo one. Where una for see, Iranomigo one I want talk to. Hey, Baba. Go ahead. Yeah, mudia, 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 go connect. Let me connect it. I think it's already out of. Okay, why is he not talking there? Hold on. Supposed to be on speaker phone. Any speaker, hold on. Fian will call. Fian for. Okay. Fian for. Go connect. Hold on. Oh. Hey, Timudiare. Okay, it's connected. Let's see. Hello. Hey, Domo. Go ahead. Good evening, my mega. Yeah, how Thank you so very much. Thank you. For your broadcasting. Thank you. And you can see I'm calling you for work now because I'm watching you for work. I see. Let me. Do I show people? Yeah. Let me show them. Yeah, Show them, show them. I'm calling you from work. It's at work. You see, it's at work right now. You see, it's at work. Go ahead. I'm at work, so I'm watching you. So this is why I called. Anyway, I was very late of calling. Go ahead. Thank you so very much of your broadcasting. You are really trying. What's it? Baba, ikpon wen baba. Eni kpon wen, eri kpon wen, eri kpon wen baba rima. Broadcasting no make no debe, o tono fian e Tony Kabaka. Okay. O wesi, o wesi, o wesi. E Tony wa. Ogie, ona okeke ni, ogie, okeke ni vie do eni awe. E baba, ogie boy ye ke Tony. Okay. So, keni keni fe ne dori we, okeke ne do e we, iya meti me kwa ne awe Tony. Awa. Only we, e baba meti play politics. If not, okeke ni awe we, obo no okeke ni baba ye. Obo ma ta e baba ye. We ma me press release the baba re la nia. Awe, e won ba seki. E won ba seki na ya aka we. E baba support e ya na gbe press release la nia we. Iya ma support oropa. Awawa. Baba me no do e politics. Awawa. Nonsense. Awe e dan. Ogbe ku ye wo. O se ni baba na iwe omo. Wa we Tony mi ono na. Ude ku no gbe ye wo Obaseki no ogbo ni san. Egwa, ogbo ni san no. Oni si ya so, oni si ya wa so agina. Omuge PDP, omuge PDP ni agwesuo. PDP agwesuo. Oni si ya wa so agina. Piri piri. Ke no ri ala ya fe. Oni si ya agilele. Egwa. Ko. Udan no, udan. Udan no, gbabe koyo. Ene erago do biche de do, e ono we do, di biche di ma emeti. Eseti. Obo emeti gba ma. Eseti, eni Jesu. Obo gba ma. Ki e ka ba ti no, no, una, we ba ti no. Ese, oni rele, oni oge phone, oni phone, oni phone. Obi oha kere, no wa we wa be tu, be fu de, Owa se, oni ri asigo, wa eti abate ritualist, no ri asigo. Ona ri asigo, ona yo ya ri asigo. Ritualist ni. Ritualist no, wa eti e na ritualist no. Wese baba, wese baba, wese, wese, I so much appreciate. Wese, thank you so very much. Okay. 7 minutes have gone out of that. You can see Comrade Tony Kabaka Adu, for you people to know that the ancestors are not sleeping. For our father to call it and say, "You people go and give him land." Baba, uwese. Uviere otama, ma rano mi go gume kon me baba. Ese no uni. Walking. He said, "Help me thank the Oba of Benin for what he did for him." And I did it. You know, I'm supposed to be celebrating today and be happy. But I'm not yet because there's something I want to do. Igho ni aya mad block e izo ye me campaign. Igho money when I was supposed to take the make block, the zinc house. Now I dey spend for campaign. Then una dey build una own, tomorrow una say where your house dey, abi no be so? Exactly. PFM, a YouTube member, you all need to check on your brothers. Makate is in the building. Makate, my lovely son, is in the building of Russia. I acknowledge your presence. We are going to give opportunity to, we are waiting for Frank. Frank in Dublin. Where my not here? Frank ya itine ba. Then we can run pa. Eri owa se. Na, so that is it. Piri, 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 piri. Ime wa go go. Ime wa gboru e. Me I dey pray since all this day. May Obaseki go PDP. I'm very, very excited. Very, very happy. These are the same people that were telling you PDP. Na so PDP do this. Na so e do that. This ritualist, terrorist, Abatobaze, say na PDP, na e destroy Edo land. In the PDP now. Abi? Una go dey cut the video. No be Iranomigo go do it all. Like I tell una, money is not everything. Una go dey cut am. Now, if una send am to me, if I see the video, make I for go cut am, I will block you. I go block you instantly. The people that are with me, that are in my contact, I have 5,000 plus in contact. So that is it. We are waiting for Frank. Frank, I think Frank is not here. Destiny, you cannot call. Destiny Winston, go ahead and call. So it's Destiny time. Because I told him, he sent me an audio. I told him he should come and say it by himself. If you send me an audio, you cannot say it in the public, I will block you. We are waiting for Destiny call. Destiny, we are waiting for your call. Frank time is done. It was a maybe I do have 2, 3 hours. Yeah, like ya fi kun ya delu kun ni ai. Wa pa wa ya ri pepper soup wo wa. So Pastor Sagie Ize-Iyamu is the governor. Harvey Tayo Tare is the next governor. Whether una support am or not support am, is the next governor. Una wey dey Europe, whether wa wo wa ma wo wa come wa ye wa vote. A voters card una no get. Una no get voters card. Akpe wan tell pastor no na ma. Godwin Obaseki won tana o. Buya dore o Ize-Iyamu we o buya dore. Buya dore o pastor no Ize-Iyamu we buya dore. Wo pa kian seti mi edo fa o buya dore. Frankie. If I don't know. This one when Odubu dey and Obaseki dey, how you see am? Sir, you know one thing for life, you understand? When good things dey come Benin, you know, as you dey talk, you say when lion don kill food finish, you know, coyotes, and yeah, they go come, one come drag the food. Thank you. You understand? No matter what, for me, even yesterday, for yesterday when I dream, you understand? For my dream, I come dey tell pastor say make he contest with Odibu. Definitely, he come win Odibu. He go win Odibu, and you understand? At the end of the day, he match the governor. But at the end of the day, no come Odibu come dey look for something from am. He no give am to Odibu. But for me, I for say make Pa Odibu make he step down. If he no step down, if he no step down, Papa. Go ahead, Frank. Go ahead. There's no point in wey be say dem go dey fight over this thing. You understand? Adam Ali Oshiomhole don do his best. He has done his best to make sure Comrade have done everything. Yes. Go through. You understand? And then we thank Adam Ali Oshiomhole for everything he has done in Benin. He has cleared his name, his mistake, he has cleaned it. So anything that happened now. God bless you, Osho. Thank you, Osho. Anything that happened in Benin now, about people, na dem go blame o. Okay. Because Adam Ali Oshiomhole has cleared his name. He has done his best. Correct. So everybody has been insulting Adam Oshiomhole. You understand? You know, when they call, when Abuja call Obaseki with Adam, make dem settle them. They put out, even the senior president, they settle them. Obaseki no gree. You understand? But Adam, we need a settlement. Obaseki no gree. But now, Adam has done his best for Benin. And anybody wey dey insult Adam Oshiomhole, return back to sender. Return to sender. Return to sender. You understand? Anybody wey dey insult Adam Oshiomhole. Wa wodiore, wa wodiore, wa go dubu gwa everybody, wa wodiore, wa circulate audio. Wa ka mo dubu. Na the same place na for come, make you talk to am. At least he go hear you. Oda we ome, oda we ome na sura dana, Frank Venia we yade. Oda we ome, Odubu dey hear word. Who Odubu dey listen to? If I make dem talk to am, you understand? Odubu listen, Odubu listen to me. Now I come on social media. You know think say I dey fight, I don dey talk since, you know, yeah? Eh? Odu- I tell them, oh, I tell them, I say, Odubu, na your problem. I say, Odubu, na una problem. They say, make I no worry. That was 4 months ago or 3 months, 4 months ago. I say, Odubu, make we just expose Odubu now. Make e just sit down for her. Okay, now, sir, make we look at like this. If Odubu, if he get forgiving mind or if he get pity for Edo, Sakura no more less. They block his business. Shaba, the prison, Kabaka, they break Obaseki house. That one reach to touch Ojukwu say, okay, make one person go, make those boys, make give all those boys freedom. You know say those boys don't get freedom. Odubu no care about no anybody but himself. If you want spoil everywhere, make you no go fit spoil am. Suffer be your day. Odubu no fi yori omo hui. Odubu no ku yori omo gbina. Odubu. Very me yena. Me Odubu, Odubu mu ye number one enemy, eh. Odubu. Yeah. At least, abeg, make somebody talk to am, you know. Wa Odubu gwa, wa Odubu gwa no lawa. Wa when Odubu lawa, 60 years, he say. I have voice record, re wa kwepa. Oma, ihone. Okay. Oma. So, give me 1 second. Let me see who was calling a while ago. Ka check. Don't me okpano ewu ne PFM. Zero. Ẹ má rọpa nù ẹ wá kí n do ta talo. Wá do talo. They rọpa nù ẹ wù yẹ PFM. Wetin you don do for People Freedom Movement 4 years? But na so e go be o. That time you go just call, I go just click your name, I will look am. Wow. If na blank, except my children for Libya, Sub-Sahara Africa. Say you dey Europe, you dey America, you dey Canada, your name no record. Oh boy, think again o. Just think again. Odubu, Obaseki. Obaseki, you failing anyhow. We want to quickly say this to Comrade Adamale Oshiomhole, our amiable leader. May the Lord Almighty continue to protect you. For those people that are laying curse on your enemy, the curse will return back to them. For Benin people, I am not laying curse on you. I'm a Benin man. I love you so much. I am a Benin man. I love Comrade Adamale Oshiomhole so much. You know why? A man that made a very big mistake. And Edo people pay for that mistake. A lot of people lost their life in Libya and sea. And he realized the mistake he made. And he turned around and correct it. He already correct it. Removing Obaseki, helping mega comrade to remove Obaseki from APC is enough. It is left for us to finish the job. Baba Osho, go and relax, Baba. Relax anywhere you dey. I salute you. I give you three gboza, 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 gboza. Na man you be. You have done your job. Leave Pastor Osagie Ize-Iyamu to finish it. He will finish it. He will finish it. If na Odubu, he go throw away am. Anything you give Odubu, he go throw away am. Na how to take do juju, like Obaseki is doing now. Juju, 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 juju. Ogwega, Iyaha Adelena, Bora, Oracle. What do they call the psychic? Psychic. How today be? Igworo, Odubu, Odubu. You go go there o. You go go there o. Then, Baba, how South enter there now? Igwagara, Ogwega. Na Odubu know. Him follower, na that one dem dey. Obi Emi. Obi era me, Obi Emi. My papa get Obi Emi. You see, huh? They go go wrong one. They go deceive am. We dey hear say Odubu never bury him papa. Him papa die almost a year now. He never bury him papa. Odubu dey want state money wey he want to bury him papa. Igari oba ya iroma. Eh? Go see him house for Ikpokpan. Wetin they call am? That road after police mess. Eh? Wetin Odubu want? Wetin Odubu want? When he come dey give Pastor Osagie Ize-Iyamu headache. If Odubu comot for the race now, it will be consensus ticket. No more primary. Edo people will not waste money. Huh? People no go take risk, go vote. Odubu sit down there. He just sit down there. Leave Odubu boy. Umi Magbon. Your pikin die for sea. Desmond, where you are? Drive and comot there, idiot. Your papa, your children die for sea. He die for Libya. Odubu not dey there. Idiot. Drive and comot there, idiot. Stupid people. When I was here going from one cemetery and another, Odubu no know my number. Have Odubu ever call me one day and say, "Eranomigho, hey, you are following one way or the other. God bless you. God bless you for what you are doing for the good people of Orhionmwon"? He no do am. Edeni nomo. Hello. Ọmọ nomo, koyo, guan hian te wesi, wesi egbe me. Good evening, sir. Good evening. Thank you. God bless you. Thank you. Thank you. Good evening. The great evening, sir. Good evening. Go ahead, piano man. Yes, I greet the house. This is Abudu King. Good evening, sir. Yeah, go ahead. Oya Abudu, a piano, baby. Oh, God. Oh. Yes, yes. We want to talk to Pa Odubu. We beg him in the name of God. This is Orhionmwon versus Orhionmwon. It's a disgrace whereby Odubu will just step down. It's like, I don't know how I feel in my own mind that Odubu is still contesting with Pastor Osagie Ize-Iyamu. He need to come down and work with him. He's your brother. Eh? So that they can just issue the ticket direct to Pastor Osagie Ize-Iyamu. Simple. They can take us to the promised land. Eh? What is Odubu looking for? 8 years deputy governor, 8 years House of Assembly. House of Representative, federal, federal. Eh? 60 years. You want to cause confusion and commotion. Epa Odubu lawa, you know why we're here. Na ya we Eunice Agwan Fagbuari. We lawa we here we. Eh? Eh? Let this man just support this man. Is your brother. Support him. Support this man so that we can, the gay can, because the majority of the people that is going to vote for, even you contest now, you are not going to win. That is just Eto win Idobo, Idobo wa no. Idobo. Idobo no. Osaro Obaze or step down. So the majority inside the Pastor Osagie Ize-Iyamu. So we are Osagie Ize-Iyamu come September. Osagie Ize-Iyamu is going to be the next governor. There is no doubt about that. Obaseki, the wrong mistake he have ever made is this one that he went to this, what is it called? PDP. PDP. Piri, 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 piri. Buhari will tell him that is federal that is controlling state during election. Look at what they did to this Ekiti State. You mind me? The soldiers and the police that were in present, like, that was in Ekiti. Ekiti State. Fayose, when the election was going on. My neck, my neck. International community. You see what they did to a whole governor? Osho Baba. You know, so the majority of the police and everything that were there, they are more than the people that is going to vote. So the mistake Obaseki have ever made in his life is this one that he went to, what is it called? PDP. PDP. Even though he emerged as a governor, they are going to challenge him and bring him down. Correct. The same thing that, because the certificate is, the It's fake. evidence is there. Fake The interview is certificate. there. So he's not going. He's going nowhere. He's going to end the same way Ambode end. Now, Ambode, they are saying that Edo is not Lagos. Edo is not Lagos. Lagos is not better than, what is it called? Ambode is better than now. 100%, because Ambode contested a primary. Did, in a platform of APC. Did Obaseki contest a primary in a platform of APC? No. No, he run. He run away because he know he will not win. So that is it. So it's finished. We thank you very much, sir. So Thank you. I have some song for you about Oshiomhole and Pastor Osagie. I got it. I already send it. I already send it to them. I send the Oshiomhole on to her. I send the pastor on to her. Okay, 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 okay. I send it. Thank you, sir. Thank you. Okay, no Thank you. God bless you. All right. That is the guy that play a very good music. You know, money is not everything. Let me play the music for you. Then I will play Pastor own again. Eranomigho. Wajakpe, abi, no be so. Music in Africa. Yeah, yeah, we na hiba. Song is dedicated to Clement Eranomigho Edegbe. Makate. Iyore wa. Fred, where's you? Amen. Amen. Makate, wisdom, faith. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Hear that? Oga. On behalf of my family, we say thank you for your good work. God bless and protect you in Jesus' name. Amen. Wa ma hona. Una hear am? Wa hona. So now it's party time. It's party time. Oh. Ranomigo, let's go there. Okay. Let's see. I think this is all. Boom. E Godwin Obaseki won kano. Boya dore o ize ya mu we o boya dore. Boya dore o pastor no ize ya mu we boya dore. Wo pa ki ase ti mi e do fa o boya dore. Pastor Osage no ize ya mu. Eri mene Ranomigo we ni bi o gwe afefefe ni agbogba. Ni amuja yo yeke, yo ki ase ti mi e do fa mi na yena. Eri high. Yo pari la e ne, oke ne la e. That's correct. We coronavirus na. That's correct. Arua o no rua o, ona ye ere. Aye, ona ye pastor Osage no ize ya mu re. This song is dedicated Yes. to Pastor Osage. We are celebrating. God. We are celebrating the downfall of Godwin Obaseki. As Obaseki officially moved to Piri Piri Pi Piri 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 Pi Piri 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 Pi Piri Piri Pi Pi Piri Pi Igboza Piri Piri Pi Piri Piri. Eri Owase. After this music, he ko ya, he relax. Igwale champion panoma. Fekuri Igbe. Let's go. Eyamu no more, no more. Baba Dede. Ọmọ no sake agbọnna mi. Baba Dede. Iṣẹ́ Eyamu no more, no more. Baba Dede. Ọmọ no sake agbọnna mi. Baba Dede. Ọ̀rọ̀ kó bá dọ̀lẹ̀ tó yí ẹ̀ náà. Ẹ̀hẹ̀, yẹn náà. Ọmọ no sake rẹ̀ yẹn ó pẹ́ tó. Ẹ̀hẹ̀, yẹn náà. Ọ̀rọ̀ kó bá dọ̀lẹ̀ tó yí ẹ̀ náà. Ẹ̀hẹ̀, yẹn náà. Ọmọ no sake rẹ̀ yẹn ó pẹ́ tó. Ẹ̀hẹ̀, Thank you so much. Makate, what's up? Makate, what's up? Thank you so much, Franca Ohem, my lovely daughter. Yes, God bless you. I'm making a call. My brother. Hello. Yeah, yeah. Give me 1 second. I'm on the phone. I'm trying to confirm something before I talk about it. POI is taking over everywhere. Oh, no, no. Say na him we love. Hello, yeah. And the man we like, oh. Na him we love, oh. And the man mega for the people, oh. Hey, good evening, how are you? I need him to confirm emergency confirmation. Give him. Obiadu. Where I was now. My so many nonsense go maybe live. E court where I think I postpone ya adjourn case ni. Okay, we ya na to ge we online. E live me ye na, but me mo ye o. Okay. No, ye gwan kan we, baba, you born baba, who no de, wa we tu bo we ta. Then wa mo speaker. Okay. Wait, wa tu bo we ta me, yes or no? Okay, Oma. All right, all right. You on it? Okay, Oma. Okay. Oma na bye bye. Okay. Ma wa ni mo fake rumor here. Ah, wa ru enwa. Ah. Iya. E Facebook on ya we block here. Okay. My Facebook have been attacked again, so let me. Make we follow the light. Experience to side. Capable of side. Man for the youth. Man for the people. Any day, anywhere. Na him o, Pastor Side. When I don't send it. Fake information go na, yeah, block you. Wa agree o. I want to quickly address something. I want to quickly address something. Primary is going to be heard. Pastor Osagie Ezeyamu will be Edo State governor. For those of you who are spreading rumor, the court case have been adjourned. The court that Obaseki is pushing, Obaseki and Odubu, have been adjourned till on the 25th after primary. On the phone. So you that send me that false information, it's a pity. You saw me, I'm on live. You were sending me false information. So I am going to block you. I check it. It's a pity that you promised to donate 10,000 for Omoyele Sowore. Let me see if the receipt is there. If you actually donated that 10,000. I'm going to say that now. And you have been following me since December, September 8, 2018. This is where I sent you the account. I did not see where the receipt is. I did not receive the receipt of the 10,000 since 2018. And today, you made a very big mistake. Even though I've been communicating with you, no receipt, no receipt, no receipt, no receipt, no receipt, no receipt of 10,000 since 2018. 10,000 naira only. No receipt, no receipt, no receipt. Even though I send you the account number again, then you said, "Okay, sir, let's see." No receipt, no receipt, no receipt. I send you account number again. Again for the third time. You say, "Thank you so much, sir, and have a blessed weekend." Okay, let me see if the receipt is here. Okay, you finally sent the 10,000 since 2018. Okay, 2018, we'll be communicating. So for you giving me this false information, that is another 10,000 naira. Oh boy, that's where. So that is 10,000 naira for sending false information back to Mega Comrade. Send that 10,000 naira along with your complete full name. You heard me? Tama wene o, wen boy. Makate no be man. It's time for us to celebrate. It's time for us to celebrate. You know, this cult of a thing they were doing, blah, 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 blah. Obaseki fought so hard. Today is Friday, they went back to court. The court now said on the 25th. On the 25th, that is after primary. Obaseki now send Matthew Ehikemhen to for Abuja. Gideon, the 419 Gideon chairman. So let's wait and see what they're going to do. It's over. So it's time for me to Lion Larry. Thank you so much. As you understand, we are still doing the fundraising. I think I want to thank People Freedom Movement YouTube members. Bakati say blocker. Bakati, I block itabale. Merewe is be communicating with me or sending false information. You know, when I pick up the phone and I call. I'm gonna worry we call to now. And I call now. Egbe were your masu. Already, me na rule area APC platform. I went to APC platform. I checked the platform. The platform, they are just celebrating. So, you know, I think we are getting an audio. So let me send this audio and play this audio. Let me play it right away. We're still gonna play it tomorrow. So that is it. Hold on, let me see this. Please wait. So we don't need fake news. So if he don't do what I ask him to do, we will block him. I don't want fake people. Fake news, Magwalo. So, you know. Destiny, God bless you. We still have more, about 700, yeah, 600 plus right now. We are about to. Okay, he said the court have restrained. Hold on, let me see what they are celebrating on YouTube. I mean, on our platform. Let me go there. Let me go to APC platform and see. Just in, court have restrained Gideon from parading himself as member of APC Northwest, NWC member. Ooh, Akataka. Hey, breaking news. Hey, but today, where you for not go Abuja? It don't happen. It don't burst. It don't happen. It don't burst. Hey, thank you, APC leader. We must keep our eyes on the ball. Good, good news. Obaseki Gideon, the court have retraced. You know, Obaseki send Matthew Joy Ikebe to Abuja. Ilide gole aya we le aule first. Ya mu emi ni uyo wa, emi ni u ni wa uwo wa, imu ye hold because of this election. Imu ye hold. So, Odubu, oyi wa problem ala, Odubu. Odubu wa kpa. Lọ́la yẹ erase nare. Na wa ewe a consensus ticket together. So that is it. The screening no comrade you remain legit. Ofone. Afia wori. Godwin Hundan. Godwin Oyo Obaseki Hundan o. Buedore o, ize yamu o, Buedore. Yeah, we have 8 minutes to spend. Makate, where's you? Pastor Osage, no ize yamu. Ẹ mẹ́ni rànà mi ó wẹ́ni bí ó gbé afẹ́fẹ́fẹ́ ní agbógbá. Ní amújàyọ yékè, ìyọ̀kí asẹ́tì mi ètò fàmì náà yé náà. Vana wa mi Makate okpa. Why be say na only Makate know how to do this thing? Among all of them. See am, 600 plus people dey here. Why be say na only Makate? This, you are amazing. Why? This is a question to all of you. Why? Why be say na only Makate know how to do, na him know where this sticker dey? You are amazing. Why? That is the question. What's here? Because avi gbofi baby. Avi ohem dami. Because of stingy people. Let's enjoy. Aye, uwe coronavirus náà. Arua o, n'ọrua o, ọ na ye ere. Aye, ọ ga ye Pastor Osage no ize yamu. He say, he say, he say. This song is dedicated to Pastor Osage Ize-Iyamu. Oga Ize-Iyamu, no more. God bless you all. We are going to see tomorrow. I'll be broadcasting for 1 hour tomorrow. Today is 2 hours. Thank you so much. Our time is done. Ẹ̀rẹ̀ nínú àwọn ènìyàn wà á tó lè ti o. Wà á rí ẹ̀mẹ̀. Wà á má rí ẹ̀mẹ̀. Let me tell you, September or December, when I will come on media, I say, so, so day when I said I want to raise 5 million, how much did I get? From outside, 10,000 naira finish. The rest are People Freedom Movement. I don't get to reach 150. So I will not ask you, when I ask you people to help me, did you people help me? No. Simple. So it's in the history already. That is why I repost it there, repost the account there. It dey history. So tomorrow, when I begin dey do as dem dey do, you no go say, "Ah, Eranomigho, why you can't just change like this?" Now, una make me change. Imagine, na only one person. If you not dey here, we no dey see this color. So if tomorrow now I come see Eranomigho with Makate, dey waka, una say, "Ah, Makate, when you just come join PFM yesterday, see am, see am." Me, me, ge, egbe we mene, see am. How many of una dey do am? Your pardon. If una see me and Fred dey waka tomorrow, una no go say, "Hey, hey, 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 hey." E no take me, I no sweat. Owa wo we account, owe, ore wa na o. Ohoin. We, one penny no. Evaluate. Una go just dey here. Una go just dey, wa talo, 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 talo. Iga bala me won, iga won, iga won, iga won. Afira mo here me. Fira mo me ko la wa. Ya ila bathroom. Ya hue, ya hue, ya hue. Then tomorrow come, come, now come say this or this. How many of una? Not before people donate yesterday. Four. Four people out of 1,400. 1,400 people was watching today. 1,400, both YouTube and Facebook. How many people come donate? Zero out of 1,400 people. Today's date is Friday, June 19, 2020. Out of 1,400 people watching, zero donation. Una dey hear me? So tomorrow, make una no cry. Operation Do For Me, I Do For You. E go start from November 2020. Operation Wetin You Do For Me. Baba, you too much. Na you be the man wey sabi. Ize-Iyamu, no more, no more. Baba Dede. Ọmọ ló sáké àgbọn náà kí. Baba Dede. Ize-Iyamu, no more, no more. Baba Dede. Ọmọ ló sáké àgbọn náà kí. Baba Dede. Ọ̀rẹ́ kó bá dọ̀lẹ̀ tó yí ẹ̀ náà. Ọmọ ló ságéré, yàn ó pẹ́ tó. Ọ̀rẹ́ kó bá dọ̀lẹ̀ tó yí ẹ̀ náà. Ọmọ ló ságéré, yàn ó pẹ́ tó. Ọ̀tọ̀ kìnnà dùnà. Èrè náà ta èrè ọ̀wá rẹ̀ wẹ̀. Ẹ bá tẹ̀rẹ̀ náà fi ẹ̀wẹ̀ rí ẹ. Ize-Iyamu, no more, no more. Baba Dede. Ọmọ ló sáké àgbọn náà kí. Baba Dede. Ize-Iyamu, no more, no more. Baba Dede. Yeah, God bless you. Thank you so much. Baba Dede. I'll see you all tomorrow. I love you all.